Alhamdulillahi rabbil alamin be altala tentula de ma ñinen kilen kilama sallallahu alayhi wa sallam be karam mo tentula be itagila be wala na bu baxoliyam sibaya bani jata kende alhamdulillahi rabbil alamin de la kafo ñin wal mo jamaatul umariya ngam fan to la wala kadrin talibe dindim ba fo talibe keba mo nimbe dunya dawo dande be kafte ñoxom ma kay ke nganne kilin dundula kilin bodula kilin alhamdulillah rabbil alamin na kebalu wala le nganne ñumma ta anim mere ñumma ka fo kontel de alhamdulillahi rabbil alamin yel fen kendo ge dawo danding walla ye mo kendo ge dawo danding fen mo kendo le ya laaji ye korda kendo ge dawo danding mo kendo le ya lo mo ko sifan nafa yo bintel karambaya bintel ske al halen ninto itele yentel mota ka dendi nimmo otan tele ko ko ni soto bi de karambaya la tentula ka fo kunu ye menkenye bintel nata ko ko ni ko waliyan woto hanin kabi me sara na kebalu ina tan lahi dota kabirin dindin fo keba fo kuntembe iko sawosan na fatanta talam mbe ni mbe kulu fenga di la karam mo wala mo alay banfa ani alay surba be jommen ko nabi wala mo karam ko musan konti ana doxolu ana dingano ana mamari alhamdulillahi rabbil alamin serunta ngotambinde khayran khayra nga mute ñogon fe e ko jamasi siya ñawo ñanding ni te ben kambente je hanna tar banko metar kilen isa la imi kunno je bari mi kutu tegeno je mo ngake e man kambenne e nganneli te ñogoye woto e be ñogon sing baramadal doron bar banko metar wuli kilen ni ya di jamandi ngodola isi kutu te wo kan kato mo ngake te ben kambembe je e la nganneli ke takilinti ela mira ya ko ke takilinti ela muto ko ke takilinti woto yole ko ko ni muta altala bi barako keleji woto nakibalu be tentulan be tagila anin dindi mun ala yake nyinam fana mo gol volontaire ta men ya lon ka foko etele lahi do menta alay banfane alay surbay ka tan karam umusan koye ka fo lahi do tetto bolo lahi do ko hanna tara si gole ay nyawo nyandi wallahi do telbo wallahi do kamalin dan amogo man siad bare ko men nakumo dam to to jaman dindo beje i barakata e kuno jama do beje non te talibo mo ko wuli fulale be nyin konto kono la bari alhamdulillah rabbil alamin mbebe tentula mbebe jagida ka fo dunya karamba ko lo julo men bentel kan mbetala la fo nga faka nto banno la joxola na kebal men ya lon ko ibelore ni kunyala comme kumara sukiya sabula mbebe tentula be jagila wolo mo kebal men ya lon ko yen hakili nyuma dinna nsi to ko fo na yenne banfa jamburu nyinan ala lo dingira kele ay lahido menta ay lahido timani malam fati ay lahido menta ay lahido nyintimandi niaje mba fo kante ka to dunya mo sede alati hanna tal mantale ñogon kam barni tulo bala wala ya moy asi fenko keno do ya ci ali hekabdi ko me baran be kam baran ta yo mo yo men ya lon ko e volontaire ta ñina ka foko e lahido menta lahido nyinta guru yale tel bulo kono la wala mo banfa jamburuti ala lahido timmande malam fati ala lahido nyin timmande mawdo kante ala lahido timmande bubakar jali ala lahido timmande
moro fati gabo amanna de bara yala lahido timmandi suleimani ba ala lahido timmandi mawdo silla shafalu ate fana ngala lahido timmandi mawdo kante akanonte le mo ate fana kanunte na take karamba tubati abe safalu le mustafa drame ate fana ngala lahido timmandi ba Cheikh Kamara ate fana ngala lahido timmandi le Musa Mali ate fana ngala lahido timmandi le Wali Kamara ate fana ngala lahido timmandi Moro Madi dinni ngana mude bara ate fana ngala lahido timmandi Tata Ba Fofana membe Gambia ate fana ngala lahido timmandi ay memfo ayake Shana Kani Hamorokunda ate fana ngala lahido timmandi Sheni Kani Hamorokunda funen dingle le meeting yela dindiya beke janne afana ngala lahido timmandi Mamadou Diaby Fouta Touba karan shaidu ala talibolomo afana ngala lahido menfo awo lahido timmandi Wusi Kani afana ngala lahido timmandi Umar Mali afana ngala lahido timmandi Kanse Fati akaranta janne bara famata jang bara fana benari ala lahido nyen timmandi woto nyile mogolti Afrique kono mogotan anen kono to men yalon ko e volontaire ta kafo ko etele lahido menta nkaran umusan kun fama e kamaro ka muso ding ka fetele bela lahido timmandi ka fa hanna tar sanjol be keda etele funti la nyen sanjol ko to kata lahido yini men be Afrique kono wala le yenki men fana be Europe kono la e fana volontaire ta kafo ko sa wosan na fatanta al talama etele fana be lahido nyen timmanda Mamadou Bajo atele mi la kunti goti akulutan kran san kun na fama bulu ala lahido timmandi Mamadou Lamine Diaby karamo khalifa akuluta bulu afana be France afana lahido nyen timmandi Mamadou Lamine Diaby Misra akuluta nkaran ali wole bulu afana alay ali wole bulu afana ngala lahido nyen timmandi le Kabiru Fati aja Fatmata ya so alay karamba la talibolo ate fana ngala lahido timmandi be Italie kono la Tumani Kamara kamo ba kutubo ala talibolo afana ngala lahido timmandi Mamadou Dinding akaranta nkaran umusan kuna bu o fana ngala lahido timmandi Sheyni Nyakoy alla talibo alla talibo dingamo ala ben karan shaidu le bulu o fana be Italie le afana ngala lahido timmandi Maliki Jawne aybe aja Fatumata yale alay karamba la talibolo afana ngala lahido timmandi woto ni lele mo golti mene yalon ko inata nyinso shang ka foye lahido menta lahido nyinta tinyale bu ka foye alna ka foko ni make karam mogol tulo bala inya ba ni dunga lahido ta mogoyen itel fanga julo bule fankanna hanna tara kita iyake make woto atebo lahido makonon din woto moro sidwa nyini yen fenfen ngakeje anin fenfen make konto kono fatala simbe bende kankili ngoto ngake konto nyen kono jare te nyontu mo ngasiya nyinan tati niaje ngafo me dunia la kono la katum bi dunia ide wala pemenke mo ni bele dala so kele nyame hajule ba kunna ni fenfen ngaran umusanku ibata julo bu e kanna ya bule kanna ñim fenfen mo haji tigol di ñim fenfen mo dimbaya tigolati e ko alsi duwe yen fatala si menno ñinam fatala satne si fenno jaar men setande katu julolo mo mengano ko te julo ñim banno la jogola woto hanin kabe ñina mo nakuma kanati asoto mo bebe hako fanantaral katu kumo man soria ñin tata ñina menna woto hanin kabe na kebal fanan be jam ko me dindingal fanan be jam men yalan ko si fen kafno ama e bari ye mendun tabulu e mendum bulla ka fo ngafo ye mendun da kon la ka fo ko ñinna tan si fere ken sa dantege ka fo mo holien woto hanin kabe ñilele ya bo ñina yo alsi duwa ke yen fatala si sima jat kenda gila woto hanin kabe na keba be Malam Fati be jang Boubacar Jal be jang Kalunko be jang Wali be jang ani dokuten mammen to gol fono to wala mon nak mota assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Suleiman Ba fana be jang mo nyanta ramé alors mo men amanta jamaati jama'a beto ko fi jama'a sisi
na do yon kan ke masai peut-être à tempi jamay ko yo ça on ça c'est baro ni poto yo ge ba don c'est gaskiya barke peut-être à ça ba na bari bu na do fa ka ba dilam ka ba ki na ça on ça c'est fa wutan woro no voilà comment te trois mots peut-être à te ana de grupo ata grupo ko yo nga fen fodron fen ba grupo ko ya jamaatul umar ya kafoni nga be to ko sabe fen di yo bare comme bare atondi nyaaje mbuka talibu dol men ma joxo wala ya joxo dingira ko te nyina